She's got Same color t-shirt. 2.5 minutes to run. Know what it be, know what it be, know what it be, know what it be. Trench work. Mama told me not to sell work. Mama 17, 5, same color t-shirt. White. Mama told me not to sell work. Mama 17, 5, same color t-shirt. Nigga, roll, pocket, full of cotton. Yeah, keep on stepping, chopper, aim it, at your nigga. Yeah, had to call it, out at dinner, top, I had to chop it. Niggas pocket watching, so I gotta keep it rocket. Nigga, you're a posse, pocket, boots, pocket, and pocket, next, keep pocket, wrist on, pocket, wrist on, pocket, lot of niggas copy, they say one, stop me, no one, bitches call me, such it is my Wait, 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 guys, guys, let us run the show. Stay. One up in the chamber, ain't no need for me to cock it. Niggas ain't no jumping, when the Draco in the pocket. We so Can we open her mic, please? What's happening? We don't know that. What's happening? Yeah, but she needs to be mic'd. Ri khou livhuwa nga maanḓesa Big Boy Dance Crew. Ndo vhona vhaswa vha makonḓani hafha, zwinzhi zwi kha ḓi ḓa nga murahu. Fhedzi hezwo zwino ri na vhawini vha best newcomer vhane vha ḓo khou ri vhudza uri vha pfa hani nga u vhona tshiphuga tshenetsho. No kovhela ri khou ṱanganedza. Ni khou ḓi pfa hani ngo thuba tshiphuga tshena tshi thuba, ngauri a zwo ngo leluwa uri zwi konadzee u thuba nga lwa u thoma best newcomer, a zwo ngo leluwa. Don't go away. Ndi zwone. This mic. Khou takalela mashudu mavhuya kha career ya vheiwe ngauri zwi tshimbile zwavhuḓi. Ri khou lingedza nga maanḓesa kha vhoṱhe vha re fhano madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi vha songo hangwa ri hone Where kha the hell is Twitter, the Twitter extra handle, mic for these Shima people to SA, the kha interview? Instagram vha kona u dovha They hafhu vha didn't wana hear zwifanyiso anything. zwa mushumo wa madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi hune handle ndi Chima_awards kha Facebook siaṱari ḽashu ndi Tshivenḓa Music Awards. Hashtag yashu ofisi ndi hashtag Chima4 na hashtag Mashakandila. Stand by for guest presenter. Ri khou livhuwa vhukuma Rotela. Zwa zwino ri khou dzhena kha khethekanyo ya best Tshivenḓa hit single. Vhane vha ḓo dzumbulula muwini ndi muimbi, mubveledzi, makone wa muzika Hanedzani Mutele na muṱuṱuwedzi wa lushaka mufumakadzi Vho Humbelani Netshandama. The microphone's too harsh. Vha ngo challenge kha dzoṱhe zwi to ralo arali zwi zwa tshipfi kha ḓo mbudza vhone Tshandama arali ho vha tshi pfi vha wa tshikhala tsho nṱuṱuwedza nṋe sa ramuzika wa Tshivenḓa uri zwithu zwanga vho zwi nake vho zwi ngesa vhaṅwe vha ka mbudza uri Nṋe ndi nga amba nda ri hani ni songo to sedza kha muzika fhedzi. Muzika u nga si tou vha wone une tikaho, a si inwi ni no khou imba kha ḽifhasi ḽoṱhe. Ndi nga to uri zwithu zwaṋu zwi ite i ḓi ita ni ḓi ita ni tshi ita vhona zwiṅwe zwi no dzhenisa vhutshilo vhana vha sa ḓo tambula. Ndo zwi ḓivha uri vha nga si tou fhedza vha songo gera nyana. Zwino hafhanoni vha nangiwa kha khethekanyo ya best Tshivenḓa hit single ndi hafha. Ndi Kha khethekanyo ya Best Tshivenda Hit Single vha nangiwa ngevha Tshikhavha Misisi nga Duba aka Masuvhelele na DJ David. Asiho Awe na Gang 43. Ntusele nga Selma Kleger. Malele nga Tendelo na Black Culture. You My Everything nga YB Monster na Tshibidzi. Vha vho zwi humbulela musi uri nga vho wina. Vha vho zwi humbulela musi. Aha. Duba aka Masuvhelele. Athina na maipfi ane nda nga amba. Eish, ndi khou livhuwa nga maanḓa. Ndi khou livhuwa na vhadzudzanyi vha hoyu mushumo na vha dzitshima. Ndi tshi ri hezwi zwi ri ṱuṱuwedza riṋe sa Vhavenḓa uri ri ṅwale muzika wa Tshivenḓa. Masana Records, one love. Ndaa. Khathu, khathu, e khathu, khathu. Oh. U ḓivhadza khethekanyo ya Best Tshivenda Tshingondo Alba. Kha ri ṱanganedze Thovhele Vho Ramovha na muhashi wa zwa mitambo kha Phalaphala FM we vhege yo fhelaho a avhelwa pfufho ya mufumakadzi wa ṅwaha nga vha kereke ya United Presbyterian fhaḽa Tshitereke. Ndi Thinandavha Chittagong Ramantswana. After this award, there's a short link by KK, and then it's 9 p.m. for 4 minutes 30. Mike, please. Thovhele vha khou sumbedzisa zwo ri vha khou pfa upfhi hezwinoni nṋe zwa tshi ḓa kha zwa tshibaisigira tsiri hafha ro ḓo pfa pfufho ya tshingondo ndi bva phanḓa. Zwino vha khou ṱoḓa u khwaṱhisedza uri ndi zwa vhukuma naa. Ndi zwa vhukuma, zwi amba zwori zwinzhi ri ḓo zwi vhona kha after party. Zwozwo ndi kale nga maanḓa khou nṱoḓa ndi sa hangwi na tshigombodza vha khou sumbedza ndi vha tshinela. Zwino ndi khou tou shavha uri vhatambi vhavho vha nga sala vha si tshena mushumo. Zwino helinoni dzina ḽa Thinandavha ḽi itesa hanefha kha hoyu mushumo, zwine zwa tou amba zwori zwoṱhe zwine zwa khou itea hafha namusi nga madekwana na zwine zwa ḓa zwi khou itea ngei after party a ri tou vhesa na ndavha nazwo. Zwi amba zwori zwi sala hanengei, zwiṅwe zwi sala hanefha. Kha khethekanyo ya Best Tshivenda Tshingondo Alba vha nangiwa khevha Otto Mathoho Vho Makhadzi Volume 4, Thimeli Mbilu and Gazla Rumba Boys Shango ḽi na nḓala, White Dama Roneta Volume 12. Kane muwini ndi tou thoma ngo mu rwala tshibaisigira. Ho ri soko mu ḓivhadza. Ri thome nga tshibaisigira. Ri ḓo tshi vhona kha after party. Muwini washu ndi White Dama. Ri khou livhuwa Mudzimu tsho tou thoma na vhahulwane vhoṱhe vha re fhano, vhadzudzanyi vha hono mushumo, khosi yashu khulu, MEC, na vhahulwane vhoṱhe ri khou livhuwa nga maanḓa ri Mudzimu a vha tonde hono mushumo vha ḓo ita ngo rali misi yoṱhe ri a livhuwa. These mics are going to cut it soon. Because the one is not working, it is an absolute disaster. If the one Ri khou livhuwa stand by for performance. Ri khou dovha hafhu ra livhuwa dzitshima uri uno ṅwaha vho dzhenisa na khethekanyo ineyi. Vhunzhi ha vhathu ri ri ndi khou ḽa muzika, ri tshi khou amba ri ri ndi muzika wa tshigubu, wa kereke ya tshigubu, hezwi zwa magusheshe. Zwa zwino hu na muthu we a shuma nga maanḓa kha hounoni muzika uri vhathu vha thome u dzhiela nṱha nga nḓila ye a vha a tshi lidza ngayo, nga nḓila ine a lidza ngayo. Honoyo kha ri mu ṱanganedze ndi Nafi M. wa tshigubu. Ri khou livhuwa vhukuma vha Tshima vhe vha vhona ndeme ya muzika hoyu. Khethekanyo i tevhelaho ya Tshivenḓa Best Traditional Gospel. Kha ri ṱanganedze ṋeḓorobo wa masipala wa Thulamela, mukhantselara Vho Aphosho Tshivhango na khonani ya muapostola wa Brets Vhalimisi, muhashi wa mbekanyamushumo ya khoro kha Phalaphala FM, Rofhiwa Nethengwe. U ḓo zwi vhona KK uri why ndo ḓa nga tshikhuwani ndi uri ndi musheshe no kovhela ri kha khethekanyo ine vhaṅwe vha ri ndi ya tshigubu rwa thandana tsina ṱavhuwa hafha musheshe ḽa vhonala. Mtshatshalo yo ḓivhisa kereke ndi hanefha wa wana phulaphula i tshi kombodza vha re kule. Ndi muingo ya Afrika a huna si u fhiraho ngaho hafha ri mbudza ndondo ya Vho Dafita Tipiela na Vho Muriri. A huna si fhiraho ndo zwi vhona vhone femi vha hafha ndi tshi khou zwi vhona zwo ri ha vhathu mulovha namba mulovha namba mulovha ola vho pfuka henefha fhedzi hai na musi a muapostola kana ndi wa tshifuḓi kana ndi wa buretse na vhalimisi zwi a vha kanganyisa hezwi. Kha ri vhone uri ndi ufhio ndi vhafhio vhaimbi vhe vha nangiwa kha khethekanyo ya Best Traditional Gospel Album. Best Tshivenḓa African kana Indigenous Album vha nangiwa khevha Edwell Ndou, Dzula na Nṋe. Babalelo Triple M ndi ya Wandike. Morning Star Church Choir, The Gospel Hurricane, Jelele Gospel Group, Muramuri, Ramwedzi na Vharwa vha Tsioni, Xiyimo Lexi Project 2. Zwi tshi ḓa hafha nṋe ndi a tatamela khamusi u vule vhone vho ḓowelaho u vula mabambiri a vhuṱhogwa ngei ofisini. Ndi a vulela kule izwi, ndi a vulela kule nda vhona ndi nye gusheshe gusheshe ndi no zwi kona ndi Nzhelele. Madekwana vhathu madekwana ro no dala ḓakani vhathu ndi khou livhuwa tshithu tsha Mudzimu tsho kona uri to to swika fhano kha ḓuvha ḽa ṋahasi. Ri sa kone u livhuwa vha dzi Tshima Awards vho ri itaho vhathu, ra dovha hafhu ra livhuwa Phalaphala FM ye ya zwi ita ya tamba dzinyimbo dzavho riṋe kha Phalaphala FM ra ḓiwana ri hanefha. Ri sa hafhu futhi ro livhuwa Trika Silala ane a ri tikedza tshifhinga tshoṱhe musi ri tshi wa na musi ri tshi vuwa ri vha ri naye Trika. Ra dovha hafhu ra livhuwa Vho Michael Radzilani vhane vha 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 ri thusa ngo ri badela dzinyimbo dzashu. Futhi ra dovha ra livhuwa mushumo wa tshigwada tshitoni ane a vha Mpho Miriri. Ra dovha hafhu ra livhuwa Miriri Production. Halala Tshima halala. Oh, counting down is go down. A zwi konadzei uri u dzhene mukoloni ufhio na ufhio fhano Vhembe u sa wane muimbi wa muzika wa reggae Ndi ngazwo vha tshi ri kha Afrika Tshipembe muzika hoyu unga vho tumbuka fhano Vhembe. Hoyu ndi muzika une vha imba hone vha na mafhungo, a si u gungula fhedzi zwi si na mushumoni, hu ambiwa mafhungo hafha. U ḓivhadza muwini kha khethekanyo ya Best Tshivenḓa Reggae, kha ri ṱanganedze mubveledzi a re na vhukoni vhuhulu kha vhaṅwe vha vhaimbi vhe vha bveledza miamba Khakhathi Tshisikule, Denga, Takila Rofhiwa, Rosie Masele, Rebecca Malombe, Soul Brothers, Keke na vhaṅwe vhanzhi. Hoyu ndi Murinda Gabriel Tshisikule. U khou tshimbila na muṱhannga wa Gambani we nga tshifhinga tsha tshiṱereke mukegulu wa Magaroko uri a sa vhone uri ndi mutukana uri a songo farwa. Ndi muambeli wa nga Vunḓa ḽa Limpopo ndi Kelly Mathivha. Muambi wa amba zwone uri hoyu muzika wa reggae music wo thoma fhano kha ḽa Venḓa ḽa Tshikamuroho hangei nnḓa vho zwi Caribbean a ri na zwi na madzina vho ḓi to pfukela. Gabriel the Great, muthu a thoma ni interviewa kha radio nga iḽa miṅwaha ndi nnyi? Ndi Vho Mathivha Mathia ḓuvha ḽa DJ ḽa tshifhinga. Zwino haningei mashangoni ḓavha vho Germany haningei i miṅwenda vha i pfesesa. Ri a vha ṱalutshedza ra vha funza uri i ri mini na mivhala ya hone. Hoyu muzika wa reggae wo thoma fhano. Zwi tonga heḽi dzina ḽo uri Venḓa reggae ḽo to sikiwa. Ndi mufari wa mini? Ndi mufari wa mini? Vhanangiwa vha Tshivenḓa reggae khevha. Kha khethekanyo ya Best Tshivenḓa Reggae Album, vhanangiwa khevha Kelly Mbilu Yanga, Jekina Thombolo, Zwina Vhaṋe Vhazwo, Khathune Mabata, Ani Mboni, Shafas Ragimana, Tshiṅwe na Tshiṅwe, The Zion Soldier, Bvelani Phanḓa Ma Afrika. Khezwo Gabriel. Khezwo kha vha vule, kha vha vule Mathivha. Ndi khou bva na mabiko. A vha songo tshuwa. A vha tsha ita zwa zwo panga dzibomo na dzi floor. Kha vha vule, kha vha vule. Muwini ndi nnyi? Tshizwipfi. A si Gabriele. Muwini wa Tshivenḓa Best Reggae Shaflas Ragimana. Matshimbilele a hone vha a vhona ndi a reggae. Ahoi! Hoi! Ina. Vha ri fhedzi. Eish, takala sendi ya lia, tia takala ni panda vhathu. Zwino mara ndi khou livhuwa vhathu vhoṱhe vho tikedzaho na Mudzimu. Hei hei CD ndi tshiṅwe tsho tsha tshifhinga tshatsho. Hetshi ndi tshifhinga tshanga a thi ri. Zwino vhathu vha songo neta, vha swikelele vha ḓo wana tshifhinga tshavho tshifhinga tshiḓaho. Ndo livhuwa. Kha Best Ngondo album ende vha tshi ṱoḓa u vha fhambisa zwa tshibaisigira vha mu ṱoḓa uri a ḓe a vha tshiimbele. Khezwo mushumo ndo u vhona tshi ita gong fhedzi vha ḓifani vho wina khethekanyo iyi. Ndo pfa zwithu zwihulwane nga maanḓa ende zwi amba u konḓelela, ndi nga zwithu uri na kha vhaṅwe vho ramuzika vhaṱuku kha vha tou konḓelela then vha ḓo swika kha tshiṅwe. Ri tshi amba nga ha muzika wa tshingondo, vhaṅwe vhathu vha vhona sa muzika une a si wa fhano, u tou bva kule, fhedzi vho nanga wone.